Чӑваш Ен Общество палати ҫӗнӗ йышпа пухӑнчӗ. Пӗрлӗх йӗркеленӗренпе тӑваттӑмӗш хут суйланӑ ушкӑн пайташӗсене вӗсене саламлама тата ӗҫ опычӗпе паллаштарма общество юхӑмӗсенче тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Ӗҫ-пуҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Политиксем, усламҫӑсем, тухтӑрсем, журналистсем. Чӑваш Ен Общество палатин ҫӗнӗ йышӗнче пурӗ 33 ҫын. Вӗсенчен 12-шӗ пуҫаруллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем. Сывлӑх сыхлавӗ, экологи, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, социаллӑ аталанупа транспорт тытӑмӗ. Общество палати влаҫпа халӑха ҫыхӑнтаракан кӗпер. Ҫӗнӗ йыш 3 ҫула яхӑн ӗҫлӗ. Ӗҫ йӗркине ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш ларура Общество палатин ертӳҫине те суйларӗҫ. Ҫӗнӗ йыш малтанхи пуҫлӑхшӑнах Алексей Судленковшӑн сасӑларӗ.